Assalawma áleykum, assalawma áleykum, kanalım aǵzaları. Mine, búgin jańa Abat massivtegi qurılǵan úylerge jáne keldim. Sebebi jańalıq bar, jańalıq, bir azıraq qozǵalıs bar. Minekey, adamlar islep atırıptı, asfalt jayıp atırıptı, minekey. Kórseńiz, házir kóremiz hámmemiz. Minekey, apalardıń múrájatleri unamlı sheshilip atır. Quday qálese, áytewir dawamı bolǵay, mınanday qılıp taslap ketpegey. Áwelgidey qılıp bir jerdi islep, ekinshi jerdi taslap ketpegey. Az apalardan hám esitesiz. Injener kim? Injener atı Solbay aǵa degen. Shaqırıń Solbay aǵa. Xojeli suwdıń basshılarınıń arqasında, minekey, asfaltlarımızdan baslap jiberdi. 3 jıl dawamında kútken zatımız ijabiy bolıp atır, awa. Raxmet, mine, isshi-xızmetkerlerine, basshılarına, mine, Tolbay aǵaǵa. 3 jıldan beri júr, áytewir, usı jerde. 3 jıldan beri júr, áytewir, usı jerde. Raxmet. Bir-eki soraw bar edi. Ne qılasız ba? Neshe kúnde mına jerdi pitire alasız? Domdı. Общий, mına Abat massivke múrájat etken apalardıń neleri. Quday qálese, aydıń ayaǵına shekem bolıp qaladı. Ha? Usı aydıń ayaǵına bolıp qaladı. Usı aydıń ayaǵına deyin полный hámme jer asfalt boladı ǵoy. Quday qálese, Quday qálese, Quday qálese. Kómek Tolbay. Kómek Tolbay, ya? Injenersiz, á, usı jerdiń, ya? Awa. Bir aydıń ishinde, mına aydıń aqırına deyin, tak, 20 kún bar, waqıt bar, ya? 20 kúnniń ishinde pitedi, ya, Quday qálese, ya? Yaqshı, raxmet. Qılınǵan bir túsireyik. Qılınǵan bir túsireyik deymen. Minekey, domnıń aldı. islep qoyıptı. Endi qalǵanın hár jaǵın tramovka qılamız deydi. Tramovka qılǵannan keyin kóremiz. Minekey. Quday qálese, ózim xabar alıp turaman. 20 kúnniń ishinde pitirip beremiz dedi. Jáne bir márte assalawma áleykum. Búgin kórgen bolsańızlar kerek, Xojeli rayonı, Abat massiv, yaǵnıy mákan puqaralar jıyını ma, Avtodorojnıy kóshesi ǵoy. Sol jerge bardıq. Asfaltlaw isleri baslanıp ketti. Asfaltlaw baslandı. Bul jerde Xojeli DRSU degen mekeme уже asfaltlap basladı. Raxmet. 3 jıldan beri sheshilmey atqan asfalt máselesi, Quda qálese, 20 kúnniń ishinde polnıy hámme jerde, sol jerde domlardıń aldınıń bári asfalt boladı eken. Bunı men emes, bul o jerde neniń ózi ayttı. Yaǵnıy injenerdiń ózi. Bir injener menen sóylestim. Sol jerde Abat aǵa ma edi, sol atı umıtıp qaldım házir. Abat aǵa menen sóylestim. Men ketip baratqanımda Baxtiyar ma edi, Bahadır ma, bir glavnıy injener keldi. Glavnıy injener menen sóylestim. Glavnıy injener de sol 20 kúnniń ishinde, Quda qálese, hámme jerdi asfaltlap beremen dedi. Quda qálese, kóremiz. Asfaltlap beredi ma, bermeydi ma? Búgin baslandı, biraq raxmet, eki domnıń aldı asfaltlanıp kiyatırıptı, uzın kóshe asfaltlandı. Raxmet aytamız basshılarǵa hámmesine, bunı kontrolǵa alǵan basshılarǵa hámmesine raxmet aytamız, raxmet. Endi 20 kún dawamında gúzetip baraman, kúnde, men erinbeymen, xalıq ushın erinbeymen, baraman, túsiremen videoǵa, mınanday bolıp atır, mınanday bolıp atır dep túsiremen. Endi jáne bir kemshilik bar. Endi raxmet, Xojeli DRSU basladı, videolardı kórdi hám basshılar hám bunı kontrolǵa aldı. Raxmet. Jáne búgingi jáne bir múrájatım, bul Qıshlaq qurılıs invest degenniń nesine, sol baslıqlarına, sol qánigelerine aytarım. Óktem aǵa, jańaǵı Kelajak inshooti nesiniń baslıǵı ma edi, sol bir domdı podryadchik bolǵan. Sol da, sol kelip kórgen joq ele, xabar hám alǵan joq. Men uzaqta bolǵannan keyin keshe aytıp edim, jumısı shıǵıp qalǵan shıǵar, bunday bolıp qalǵan shıǵar, mınanday bolıp qalǵan shıǵar dep edim. Endi bir kelip xabar alıwǵa bolatın edi. Rastan da, mısal ushın, sonsha videolar shıqtı, kórip atır xalıq, ne qılıp atırıptı, óziniń múrájatın aytıp atır. Bul sonda xalıqtı mensinbegeni ma, ya, túsinbedim bul aǵanı da, Óktem aǵanı túsinbedim. Iltimas qılamız, endi qattı ketip qalǵan bolsam, keshirim sorayman, biraq xalıqtıń nesi, mápleri birinshi orında turıwı kerek, xalıqtıń nesin óziniń máplerinen ústin qoyıw kerek eń birinshi náwbette. Aldımen men usınday wáziyatqa túsip qalsam, sonday jaǵdayǵa túsip qalsam, ne qıladı ma, ne qılar edim degen sorawdı qoyıw kerek basshılar aldına da. Iltimas qılamız. Orazbay aǵamız hám búgin kelgen joq, xabar hám alǵan joq. Keshe usta tawıp beremen, ne qılaman dep edi. Biraq baǵana bir apaylar sóylesken waqtında birinshi kúnnen baslap baslayman dedi. Quda qálese, birinshi kúnnen baslay ma, baslamay ma, kóremiz. Endi mınajaǵındaǵı domlarda, mınajaǵındaǵı domlarda da neler kóp, jalbılar kóp, diywallar jarılıp ketken, olardan túsirip qoyıppız. Quda qálese, videomız dawamında kóresiz. Videolarımızdı qoyıp baramız. Sol jerdegi domlardıń bárinde kemshilikler bar. Shıǵıp atırıptı. Videoǵa túsirip jiberip atırıptı adamlar. Sonıń ushın sol Qıshlaq qurılıs investtan iltimas qılamız. Sol jerdegi bári domlardı bir qánigeler jiberip, bir teksertiwin iltimas qılıp qalamız. Video tarqalıwı ushın sizlerden iltimas qılıp qalamız. Поделиться qılıp taslań, Telegram gruppalarǵa bárine taslań, hámmesin kórsin, adamlar kórsin. Hám video tarqalıwı ushın layk basıwdı umıtpań. Sol juwapkershilikti sezgen basshılarǵa raxmet aytamız.